Motho a motle, maduo. O santse le Modimo, ke Modimo mo gare ga sefefo. Ditlhaselo di wela fela batho ba tshosetsang ditiro tsa diabolo kgotsa tsa Satane. Modimo o tla tsoga go gololwa le go busediwa, go sa kgathalesege gore boemo jwa gago bo ka lebega bo le maswe go le kakang. Diabolo ga ka ke a fenya motumedi yo itumetseng. Motho motle, fa diabolo a go itaya ga supa, tsoga ga robedi. Matlho a Modimo a go lebile ka metlha. Ke bua ka kereke ya TFT, the Freeway Tabernacle ka kwa Soweto. Modimo le seatla sa gagwe a sepane le lona ka leina la Kriste Jesu.